Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom mai phlai ye tong thou. Tini no bo khe uchih Isor ni kautma chung sahlaima are khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabumo ni kautma se, abo khe tma broi rao ba kuarenouh hahphuh wo ri houh nai de nang. Bo ni kautma no tui se tini no bo khe Isor ni kautma chung sahlaima chung khe na. Nai di, bo question le ang no khemo baluh ha. Akhe keha ya, chlangnoi kaha ang no bo question khe naima. Yar mi bo ni kautma no to chung sahlaima chung khe na. Tma broi rao ba kuarenouh hahphuh wo ri houh nai de nang. Nai di, bo kautma no tui ye adala bodei sanai rao pho no tong ou. Broi rao le je khe pho kuarenouh hahphuh wo ri houh nai nang ou hing ye sanai rao pho no tong ou. Tma mi sing khe Sadhu Pol se srai khe sa ou. Korinth khathoinai rao no bung se bo kautma no sa ou, broi rao le kuarenouh hahphuh le ri houh nai nang ou, are samo panda se. Ada le sa ou, broi rao le kuarenouh hahphuh le ri houh nai nang ou hing ye. Bo se ada khe bodei khe saphi ou, broi rao se khnai klau ha sing khe, abo khnai klau ongmo ma le, ri hongmo se ong ha, are mi tre alada khe ri hong to nang ya, are sanai rao pho no tong ou. Bo se ada khe bodei khe saphi ou, Pol abo Korinth khathoinai rao no samo ma le, Korinth culture no naihoih ye sa tong sei. Taoh wo chung taoh chini saoh wo le, mane modern society yo le, ri hong to nai nang ya, are sanai rao pho no tong ou. Bodei khe se daltham khe ye bo ri hongmo ma no tui sanai rao pho no tong ou. Bo ni kautma no chung sahlaima chung khe na. Khe di skang the le chung sima le, bo ri hongmo ma ni main le tma. Ri hongmo ma ni main le tma hing sing khe, keha ni tol wo tongmo ni bthaima se. Keha ni tol wo ba kchem khe tongmo ni bthaima se. Abo dei khe se, ro Sadhu Pol phrungmo le, broi rao le bsai ni tol wo tong nang nai hingmo ni bthaima se. Chla rao ni tol wo tong nang nai hingmo ni bthaima se. Bo se ro chung sima, Sadhu Pol le phaing sing khe tongma ni kautma no sa ya. Krimo bai, akhe youh ya khe ye bsai rao ni tol wo tongma ni kautma no sa ya. Himba maya bai, uaingsouhma bai, akhe brom toinglaimo ni bthaima khe se, tol wo tongma ni kautma no ro Sadhu Pol le phrung tong se. Yar mi phai di chung sima nai di. Taisi yaphang wo Kchusoyang Isor Adam bai Hoba no bung taoh ou. Adam bai Hoba no bini saohmul dei khe ye bung taoh ou. Bo se ro chung nuh ou, Hoba no le Adam ni tongsong pal khe se taohmo chung nuh ou na. Adam ni tongsong pal se. Adam nangkhruhnaiha, are khe se chung Bible wo chung pore khe chung mai ou. Abo le bro mai sing khe, Yarung bsung songnaima ni tangkhol. Abo brouh jesuh yak wo rimo bai blung ni muima rao ni, akhe nougkha ni tau rao ni mmung phapai ha, himba bini panda wo tongsong pal kthamo se mai ya khou. Bini tongsong pal kthamo se mai ya khou, are hing. Adam ni tongsong pal kthamo bung mai ya khou, are sa. Abo dei no yakgu khe chung bo tola context wo pore khe chung mai ha, Kchusoyang Isor se Adam ni tongsong pal no bini mba rakre ni deing yo snam ye ri ha. Hoba no snam ye ri ha, Adam ni tongsong pal. Bo tongsong pal hingmo ma no chung Hebrew kauthai bai nai ha sing khe Ezer se. Bo Ezer hingmo no chung English bai nai ha sing khe helper, nangkhruhnaiha. Adam no nangkhruhnaiha khe se, Kchusoyang Isor bai khe Hoba no snam ye ri ou. Yar mi chung sima, bo khe Hoba le Adam khlai steh ong tham de ha khe, nangkhruhnaiha ong tongmo panda wo. Nai di, Kchusoyang Isor ni mkoih yo le steh ya. Adam bai Hoba knoi no se Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe tong si na. Yar mi Kchusoyang Isor ni mkoih yo le knoi ni se baha se. Knoi ni baha se. Adam khe kchu, Hoba khe steh, abo dei khe Kchusoyang Isor nai ya. Himba Kchusoyang Isor ni thing le baha se. Bo se ro chung sima, Hoba le Adam no nangkhruhnaiha se. Adam chari mai ya bung sang le, maha samung wo chari mai ya, himba bung no nangkhruhnaiha Hoba ma tong si nai. Hoba se jeba samung wo Adam chari mai ya ma no chari souhmai rima, splung souhmai naiha le Hoba se. Bodei khe se Kchusoyang Isor brao no knoi khe taoh ou. Abo no chung pore khe chung mai ou na Bible no. Brao le haing tha, brao le knoi si ya keha se, are sa. Mami, abo knoi brao pal kong ya sing khe maha samung pho chari mai ya. Abo no chung si nai nang ou. Ro Hoba le Adam khlai steh ong tham ya. Nai di, bo ni kautma no chung ta ye sa ye chung phahthu ye chung nai ya sing khe, chung nuh ou, Bible pore khe chung mai ou, Kchusoyang Isor no le Israel rao ni nangkhruhnaiha, are hing se se mo chung Bible pore khe chung mai ou. Helper se Kchusoyang Isor le. Are tong sing khe Kchusoyang Isor ba Israel rao khlai steh ong tham de? Steh ya ne? Steh ya. Helper ongphi tong pho, Kchusoyang Isor le Israel rao khlai steh ong tham ya. Isor se bung le. Khe mang thaohphi ya, chung smai kta chung pore khe chung maiphi ou. Phola Kthar no pho khathoinai rao no nangkhruhnaiha, are no semo chung mai ou. khathoinai no nangkhruhnaiha se angel. Are tong sing khe nai di, ro bo chung question khe mai ou, tma Phola Kthar le khe khathoinai rao ni slái steh ong tham de? Steh ong ya ne, Phola Kthar le Isor bsaoh se, steh ongmai ya. Are mi chung sima nai di, Hoba le Adam no nangkhruhnaiha no, helper no. Bo se bung pho steh ya. Kchusoyang Isor ni mkoih yo le baohha se. Are tong sing khe chini question souhphai phi ha, tma mi sing khe, Hoba no le nangkhruhnaiha khe Kchusoyang Isor snam phi mi khe, Adam no nangkhruhnaiha khe tma panda wo Kchusoyang Isor le snam mi? Nai di, bo ni kautma chung sima le kmai sing khe, nouhkhong ni kautma, nouhkhong ni tuimungma bo panda se. Nouhkhong khasa thing yo keha tuimungma nang ou. Abo tuimungma wo kthalai ye tongma, gohchari ye tongma ni panda se, Hoba le, mane broima le chla rao ni tolo ma tong nai. Bo ni kautma no se Kchusoyang Isor le phrung tong se. Bo ni kautma no phrung tong se. Head of the family le chla rao ongmo panda wo. Chla rao se bukhrouh family yo. Nai di, bo kautma no chung ta sa ye chung sa thanng sing khe, Mpha, Bsala, Phola Kthar, brao le khrouh thammo Isor se. Akhe baohha Isor se brao le. Keha pho, brao le keha kom onglaimo ma kroi. Brao Isor ongmo le baohha se, keha bai keha brao le kom onglai ya. Bo se chung nuh ne Jisu Khristo le kma kau sa tong. Chung Bible kautang chung pore na. Khupor Kaham Johon song 14 ni tang 28 ni. Tma hing khe, Apa le aini slái ktor sei. Nai di, ro kma kau sa tong. Tma hing khe, Apa le aini slái ktor sei, are sa ou. Jisu Khristo le kma panda Mpha no bini slái ktor hing ye sa tong mi. Nai di, ro chung si ma. Jisu Khristo le bung le Isor bsaoh sei. Akhe Phola Kthar pho Isor bsaoh sei. Akhe Kchusoyang Isor pho brao le khrouh thammo baohha Isor bsaoh sei. Bo se ro Jisu Khristo le sa tong ou, Apa le aini slái ktor sei, are sa ou. Abo samo ni thema le tma hing sing khe, brouh mnusu rao no tuikhouhnai ni panda wo, brouh mnusu rao no pap ni tuikhouhnai ni panda wo keha tuimungma snam ha. Tuimungma snam ha. Abo tuimungma wo se Jisu Khristo le Mpha ni tolo tongma no yachaoh lam se. Tma mi sing khe Jisu Khristo le nai di, Isor ni rubo no, Isor ni saohmul no bung le bera bi ye se, brouh ni saohmul no bung le lam se. Brouh ni saohmul no bung le la ye se, Isor ni saohmul no bera bi ye, ro purthimbi yo brouh no tuikhouhnai ni panda wo bung phaimo panda se. Bung le Mpha ni tolo tongma no pho yachaoh la bi ha. Chung Bible pore khe chung mai ou. Bung le Isor ong tongmo se, Jisu Khristo le Isor ong tongmo se. Isor ni brom mai tongmo se bung le abo no bera bi ye se himba brouh mnusu rao ni saohmul no bung le la ha. Akhe brouh no tuikhouhnai ni panda se, bo brouh no tuikhouhmo ni keha tuimungma wo se, Jisu Khristo le Mpha ni tolo bung yachaoh la ha. Mpha ni tolo tongma no bung yachaoh la ha. Are mi chung sima le kma nai di, Mpha, Bsala brao khrouh tham baohha phi tongnang pho, Isor baohha phi tongnang pho, Jisu Khristo le Mpha Isor ni slái tolo tongma no se bung le yachaoh la ha. Abo dei khe chung sima le kma nai di, Adam bai Hoba, chla bai broima le baohha no Kchusoyang Isor ni mkoih yo le. Bo se broima no le chla ni tolo tongma khe se Kchusoyang Isor taoh mi. Abo le tma hing sing khe nouhkhong ro panda wo se. Nouhkhong wo tuimungma, nouhkhong ni keha tuimungma se bo. Nouhkhong wo kthalai tongma, maya chálai tongma, baulai tongma panda se, Kchusoyang Isor Hoba no le Adam ni helper khe taoh ou. Nai di, bo no chung ta sa ye chung sa thanng sing khe, chung are khe nuh ou, purthimbi yo chung nai na. School ni tuimungma pho chung nai khe nuh ou, office, adalot tuimungma pho chung nuh ou, keha ni keha tolo ma tonglaimo ni thema rao chung nuh ou. Administration, keha ni keha tolo ma tonglai ou. Tma mi sing khe, abo mthoh no kaham khe tuithenai panda se. Chung si nai di, bo nouhkhong no kaham khe tuithenai panda khe keha ni keha ni tolo chung tonglai nang ou. Nai di, ro chung si ma, nouhkhong ni bkhrouhthoh le sbo hing sing khe, nouhkhong ni bkhrouhthoh le mpha se, mane chla se. Abo ni tola khe mma song ha, abo ni tola khe bsa rao. Bodei khe se, keha ni tolo, keha ni tolo ma tonglaimo ni bthaima. Ro chung Bible wo chung nuh ou. Abo bthaima no chung si nai chung nang ou. Nai di, chung si ma, Hoba le Adam ni tolo tong ya thanng panda se, bung le pap khe thanng ou. Kchusoyang Isor bo bthaima no ta chá di hing ye mthaoh tongmo manoi no, Hoba le bung abo chá ni skang wo Soitan bai bung no solai ha. Bo se abo bung chá ni skang wo bung khuha le bsai no sunggatma se. Adam no khuha le bung sunggatma se. Bo ba ang chá nai se chá ya de. Tma mi sing khe, Hoba le Adam ni tolo tong se. Bo se bung sung yamo bai se bung chá ye khui ou. Adam ni tolo tongmo no bung yachaohlai yamo bai se, abo no sphái ye se, bung chá ye se bung pap khe thanng ou. Amang thaoh phi ya, bsai no torko bung chári phi ha. Bodei khe se tolo tongma no, kchem khe tongma no yachaohlai ya mthaima wo dei yo se, Hoba le pap khe ye, purthimbi manang wo, Hoba ni deing yo se pap souhphai thanng. Bo se chung siatma, Bible chung no srai khe phrung ou, Roma bsung sungbama ni tang chinima nchi ye tang chibrima ro pore khe mai ou, pap le spon deing yo phai sing khe, Adam chini se phai ou, are sa. Bo chung Bible pore khe chung mai ou ne, Hoba se skang poila chá ou. Adam ni tol wo tongma no yachaoh le ya ma bai khe, khuha le bung sung ma se bsai no. Mami, bsai le bini le kchu se. Bo se bung sung ya. Abo bai se bung chá ye khui ou. Bo se Bible khe chung no phrungphi ha, pap le Adam chini se phai ou, are hing. Nai di ro chung sema, mami Adam chini phai mi sing khe, abo Adam bai Hoba ni poribar le, aro ni bukhrouh thaoh le sbo sing khe, Adam se. Adam se bukhrouh thaoh, are mi, aro ni dosa le Adam se ma lanai ha. Mami sing khe Hoba ni bukhrouh le Adam tongmo panda wo. Are mi se Adam se dosa ma lam se. Adam se dosa ma lam mi. Are mi chung sema le kma nai di, Hoba le bung pap khe thanngmo le, bung Adam ni tol wo tongmo no bung yachaoh la ya. Bo se Kchusoyang Isor le Hoba no bodei khe sa ha, Bible kautang chung pore na. Kerong bsung sungthamma ni tang chidouhma. Broima no khe bung hing ha, Ang nung no bsa bá thing yo bari khe bohouh sari nai, houhsamo bai se nung bsa ma bá nai, are pho nini saingmo bthai le bsai no se ongphi nai, akhe bung se nini sahka wo bagra khe tui nai. Nai di, Kchusoyang Isor srai khe sa ha. Ro chung mai ha ne, bung se nini sahka wo bagra khe tui nai. Bsai se nini sahka wo bagra khe tui nai. Nung bsai le tophlai ni choung ha. Bsai ni tol wo tongmo no nung yachaoh le ya ye, nung tophlai ye nung samung tang ha. Are pho nung le, nini thangsong ha jibon no le bsai ni tol wo se nung ma tong nai. Bsai se nini sahka wo bagra ong nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor Hoba no batismai ou. Are ami chung sima le kma nai di, bo bsai ni tol wo tongma, broi rao bsai ni tol wo tongma le Kchusoyang Isor snammo tuimungma se. Tuimungma se, bo no se chung si nai nang ou. Phai di khe taoh le chung salaigra na, Paul phrungmo ni kautma no chung mai khe chung pore khe khlailaima chung pore na. Skangther wo chung sima lai di, bo Sadhu Paul bo broi rao ri hongmo ni kautma no phrungma le, church ni tuimungma ni kautma no phrung tong se, mondoli ni tuimungma ni kautma no phrung tong se, khathoinai mthoh ni tuimungma ni kautma no phrung tong se. Chung Bible kautang chung pore laigra na. Dophaima Korinth bsung sungchi sama ni tang thamma. Himba ang nrao no bichi di ma hingmo le, Khristo se joto brouh ni bkhrouh, broi ni bkhrouh bsai, akhe Khristo ni bkhrouh khebu Isor. Nai di, ro chung srai khe chung mai ou. Ro chung pore khe chung mai ha, Khristo se joto brouh ni bkhrouh hing ou. Broi ni bkhrouh khebu bsai, akhe Khristo ni bkhrouh khebu Isor. Nai di, ro chung sima. Isor ni tol wo ma tongnaiha le sbo hing sing khe Jisu Khristo se. Akhe Jisu Khristo ni tol wo tongnaiha le sbo hing sing khe, chla rao se. Akhe chla ni tol wo tongnaiha le sbo hing sing khe broi rao se. Bo se tuimungma. Khathoinai mthoh ni tuimungma se ro. Sadhu Paul bo kautma no phrung tongmo le bo khathoinai mthoh ni tuimungma se. Bo se church ni tuimungma le. Tre chung pore khe na, Dophaima Korinth bsung sungchi sama ni tang broima. Je chla bini bkhrouh no ri soihphung ye joto bai pal Isor no kore thing, bini kau sa thing yo tong sing khe, bung le bini bkhrouh Khristo no brom spái mi se ong ha. Nai di, ro chung srai khe chung mai ou. Chla rao se kore thumlai thing yo, akhe Isor ni kau sa tong thing yo, bini bkhrouh no ri bai khe bol tong khe, bung le Jisu Khristo no brom spái tong mi se ong ha, are. Are mi ro chung sima le kma nai di, chla rao le bkhrouh wo ri hungmai kroi. Mami chla rao ni bkhrouh le sbo hing sing khe Jisu Khristo se. Nung se bkhrouh wo ri hung tong sing khe Jisu Khristo no brom spái tongmo ni bthaima, akhe ro Sadhu Paul le chung no srai chung hungmai kroi. Mami sing khe, Jisu Khristo bai se chung no yakmar rimo tong ou kla rao no le. Nrao ri hung ni nang ya. Kla rao le ri hung tong ni nang ya. Bo se broi rao ni thing le are ya. Ro chung pore khe na tre, tangma banchi tangdouhma chung pore khe na. Himba je broi Isor no kore thing, bini kau sa thing, bkhrouh ri kroi bai tong khe, bini bkhrouh no bung le brom spái mi se ong ha. Abo le bini bkhrouh khnai ra yag ye lauri ongmo bai baoh ha sei. Ro chung kma mai. Bung le bini bkhrouh no brom spái tong se ong ha, are. Mami chla no brom spái tong se ong ha, are. Mami bini bkhrouh le chla ong tongmo panda wo. Yar mi broi le je khe pho bkhrouh wo ri hung ni nang ou sa. Bung se ri hung ya tong sing khe ro chung mai na. Abo le bini bkhrouh khnai no lauri ri khe ongmo bai baoh ha se ong ha, are sa. Ro chung sima. Lauri ri khe mane barha khe ramo bai baoh ha se ong ha, are sa. Ro chung sima le kma. Arphuh somoi yo broi rao no khnai ramo le tmai sing khe, uana dukho kosto ong phuh ni somoi pho, brao khnai no brao ralai ou broi rao. Kasmang ka ye ma tongmo ni jora wo brao bkhrouh no khnai ra ou. Akhe mangthouh phi ya, boitali snali khe samung tangmo, lachima suh khe samung tangmo, ong phuh ni somoi pho se, brao ni bkhrouh no khnai ra yag ou. Yar mi ro Sadhu Pol sa tongmo le kmai se nai di, broi rao se, pore nouh hah phuh wo, Isor ni kau khna thing yo, brao ni bkhrouh no ri hong ya tong sing khe, brao le abo, lachima suhma samung tang tong song ha, are se. Brao ni bkhrouh khnai lau ri ri khe tongmo di song ha, are se. Broi rao le bkhrouh khnai ra mi kroi na, mchang ya. Himba brao le, bkhrouh wo se ri soih ya tong ha sing khe, abo bai bo asong ha, lau ri ri khe tongmo bai bo asong ha, are hing ye Sadhu Pol le phrung tong se. Yar mi broi rao le je khe pho, bkhrouh wo ri hong nai nang ou hing samo ni mthaima se. Tre bo se ro chung sehma, ro chung pore khe mai ou, je broi hing ou. Ro chung sehma le sudu, chla lapainai rao ya. Himba chla la ya rao pho, bo ni kautma le bo ha se. Abo chla la ya broi rao le sbo ni tola ma tong mi sing khe nai di, bini mta rao hingmai ou, akhe bini mma-mpha rao hingmai ou. Chla houhgra rao ni tola ma tongmo ni mthaima khe se, brung chla laphi ya pho, abo ni tola tongmo ni mthaima se. Ri hong nai nang ou. Khe tang do wo chung pore khe na. Mangmi keha broi bini bkhrouh ri soihphung ya ong sing khe, bung bini khnai no rasori yag nai se nang ou. Himba broi le khnai kcho khe tongmo le mchang ya ongmo dei hing khe, bung bkhrouh ri soihphung thou. Nai di ro Sadhu Pol le srai khe sa ou. Bung se kuarenouh nouh hah phuh wo ri hong ni bung se mchang ya ong tong khe, mane ri hong sleh tong khe, bini khnai torko rakhouh khui di ya ni sa ou. Rakhouh khui di bini khnai. Bo se broi rao le khnai ra khe le mchang ya hing ye, bung si tong ha sing khe, bung bkhrouh wo ri hong thou, are sa. Ri hong thou. Ri hongmo ni kautma no Sadhu Pol le phaingsuh ye sa tong se. Bo se ri hong ni sleh tong ha sing khe, nini khnai rakhouh khui di, are sa. Khnai raso khui di. Bo se broi rao le mchang ya na khnai ra. Mchang ya tong sing khe nini bkhrouh wo ri hong di, are se Sadhu Pol le chung no phrung tong se. Tre chung pore khe na phi na. Tang snima wo. Tma hing khe, chla le Isor ni kaya, akhe bini chumari nuh yag thaiba, bini bkhrouh no ri soihphung yag nai ong ya, himba broi se chla ni chumari nuh yag thai ong ni nang ou. Ro chung srai khe mai ou. Chla le kmai sing khe Isor ni kaya se. Yar mi Isor ni kaya le, Isor ni chumari nuh thai se bung le. Isor ni chumari nuh thai se chla rao le. Bo se broi rao le, chla rao ni chumari nuh thai se, are sa. Nai di bo kautma ro chung sehma le bodei se, spiritual responsibility le, chla rao se. Kchusoyang Isor no chumari ri thai le chla rao ni yakmar se. Bo se broi rao le kmai sing khe, broi rao khebu chla rao no chumari ri thai se. Chla rao se Kchusoyang Isor no chumari ri thing yo, broi khebu nangkhruh sing ha se. Abo dei khe se, Kchusoyang Isor no chumari ri thing yo souhplung khe ongmai nai. Chla rao mungha le, Kchusoyang Isor no chumari ri thing yo souhplung khe mai ya. Aro broi pho tong se nai nang ou. Abo broi le sbo no nangkhruh nai sing khe, chla no nangkhruh nai ha se. Abo dei khe chla bai broi pal onglai se, Kchusoyang Isor no chumari ri ou. Bo ni kautma se ro Sadhu Pol phrung tong se. Broi le sbo no chumari ri nai, chla no se ri nai bung le. Chla ni deing yo se Kchusoyang Isor no chumari ri nai. Mami chumari ri thai, Kchusoyang Isor ni samung no tang thai. Kchusoyang Isor ni yakmar no tui ye tangnai rao le chla rao ongmo panda wo. Broi khebu abo chla no nangkhruh nai ha. Bodei khe se Kchusoyang Isor tuimungma snam se. Te chung pore khe na tang chi yo. Are ong mi se broi le bini bkhrouh ri tong nai nang ou. Angel rao ni baoh wo akhe bini sahka wo bagra ongmo ni mara phnuh ni. Aro chung nai ha. Kuarenouh torko wo se angel rao kthumphai ni kautma ro Sadhu Pol le sa tong ou. Angel rao le si ou, broi rao le ri hong ni nangmo mthaima rao. Mami, chla rao ni tolo tongma ni mthaima. Bo tuimungma rao no angel rao le si ou. Yar mi Sadhu Pol le sa tong song ha. Broi rao se kuarenouh hah pho ri hong ya tong sing khe lachima suh sei. Angel rao ni buskang wo, angel rao tongphai ou kuarenouh hah thing yo le. Angel rao ni buskang wo se broi rao ri hong ya tong sing khe lachima suh se ha broima le. Mami, bung le chla rao ni tolo tong yamo ni mthaima se ha. Yar mi chung sima le kma nai di. Angel rao ni buskang wo, akhe chla rao ni buskang wo broi rao tongsimo panda wo. Broi rao le brao no brom rimo, brao ni tolo tongmo ni mthaima khe se, abo ni mari khe se ri hong nai nang ou. Abo ni kautma no se Sadhu Pol ro srai khe phrung tong se. Tre chung pore khe na, tang chikthamma. Nrao bsaoh choungkhlai ye nai di, broiba lugo bai Isor no kuare thing bkhrouh ri kroi khe tongmo de gothe. Nai di, Sadhu Pol le sungkhlai tong song ha. Nrao bsaoh pho choungkhlai nai di. Lugo kthum ye kuare thing yo, Specially chung sima le pore thing yo se. Girza hah thing yo, broi rao ba ri khruh wo ri hung ya tong khe, mdei mchang. Nrao sasaoh pho choungkhlai nai di sa ou. Chung choungkhlai nai thing se. Mdei mchang, mchang ya ongmo ni bthaima no ro Sadhu Pol le phrung tong. Tre chung pore khlai phi na, tang 14ma wo. Chla rao ni tongmung wo ba khnai klau khe ri khe brom kroi ongmo nrao si ya de. Nai di. Ro khe Sadhu Pol example la ye sa tong sa. Ro chung nuh ou ne, chla rao ba khnai klau tong khe mchang ya ongmo ma nrao si ya de sa ne. Mchang ya ne. Chla rao le khnai klau ong tong se khe mchang ya. Abo le chung joto chung si ou. Chung te tora pore khe phi na tang 15 wo. Himba broi le khnai klau khe ri khe se abo no bini brom ong ha. Tma hing khe bini khnai no bini bukhrouh bol ri naima ong mi, ro chung srai khe mai ha. Broi khebu bung khnai klau khe ri khe, bini brom se. Ro chung pore khe mai ha ne, tma hing khe bini khnai no bini bukhrouh bol ri naima ong mi. Khnai khebu bini bukhrouh no bol ri naima ong mi. Nai di, bo kautma no tui ye se ada brouh le bodei khe sa ou. Broi rao ni bukhrouh no bol ri naima le khnai ong tong panda wo. Tre alada khe ri hung tong nang ya, are sanai rao no. Bo Bible kautang no tui ye se brao bodei khe sa ou. Nai di, ro chung sima. Ro Sadhu Pol le, broi rao se khnai klau ha sing khe ri hung tong nang si ya hing samo ni bthaima ya. Himba bo le keha example la ye sa tong se. Chla rao le khnai lau tong ha sing khe bo le mchang ya. Mchang ya ne. Abo dei khe se broi rao khebu khnai klau khebu mchang ou, abo ni kautma le bo le sa tong se. Mami abo khnai klau khe bini bkhrouh no bol ri naima. Ri hungmo ni yagmo no le abo khnai klaumo le lamai ya. Nai di, ro chung sima, bini khnai laumo se ri hungmo ma ong tong ha sing khe, Sadhu Pol tma no panda wo ri hung di hung di phrung tong no. Sadhu Pol le bodei khe phrungmai ou. Broi rao le, kuarenouh no hahphuh le bini bukhrouh no bol nai nangmo panda wo nrao khnai klau khe ting di. Abo khnai klau khe tingmo se, nrao bukhrouh wo ri hungmo ong ha. Are ye bung phrungmai ou. Bo se bung la khe re phrung ya. Himba ri hungmo ni kautma no bung le phaingsuh ye sa ou. Phaingsuh ye sa ou, are mi chung sima le kma nai di ro, khnai klau khe ri khe, ri hungmo ong tha ha, abo ya. Khnai klau khe ri khe bukhrouh wo ri hungmo ma ong tha sing khe, Sadhu Pol le bung le, tang 6 wo chung pore khe chung mai ha ne. Je brouh bukhrouh wo ri hung ya tong sing khe khnai se rakhaoh hoih di hing sa tong ou. Abo sama bthai se kroi bung. Je brouh bukhrouh wo ri hung ni sleh khe, bung le khnai se rakhaoh khui di, are se bung le tang 6 wo le phrung ou. Are mi chung sima le kma nai di. Abo khnai klau khe rimo bai le, bini ri hungmo ma le ong thanng ya. Are mi chung sima le kma, ri le je khe pho hung ni nang ou, hingmo ni bthaima no se Sadhu Pol le ro phrung tong se. Khe chung tola tre pore khlai na, tang 16ma. Himba keha suh bo no gothe ya khou hing ye sa sing khe, chini tongmung wo akhe Isor no khathoinai mthoh ni tongmung wo le abo ni bade le tre tongmung se kroi kha hing ye se sa yag naima se ongsi ou. Niro Sadhu Pol le srai khe sa ha. Bo ri hungmo no se nrao bo le gothe ya khou hing ye sa tong ha sing khe, chini tuimungma wo le, mane Isor ni tuimungma, Isor ni khathoinai mthoh, Isor ni kuarenouh wo le, bo ni khui le tre tuimungma kroi kha hing ye sama tongsi ou, are sa. Tre le kroi kha. Bo ni bade wo le tre le tuimungma le kroi kha, are sa. Ri hungma no se nrao gothe ya ong tong sing khe, bo ni bade le tre le tuimungma le kroi kha. Chini thing yo le ri hungma ni tuimungma se tong ou, are Sadhu Pol le phrung tong se. Nai di ro chung sima. Ada le bodei khe sa ou, tei pho no chung salai ha. Bo joto ri hungma ni kautma no Sadhu Pol phrungmo le, Korinth khathoinai ni culture wo ruh wo sam se, are hing sanai rao pho tong. Nai di ro chung sima, Sadhu Pol le Korinth culture wo phrung tong ya. Himba bo bung phrungmo le, khathoinai mthoh ni culture se. Mondoli ni culture se, church ni culture no phrung tong se. Nai chung Bible kautang pore na, bo bini context chung nai na. Dophaima Korinth song 11ma ni tang 2ma. Ang nrao no mung kaham ma saphlai ou, tma hing khe, nrao ang no juh uaingsouhma saingphlai mi. Akhe ang phrungmo kautma no nrao rom ye tonglai phrung mi. Nai di ro chung kma mai. Bo bini context chung pore khe mai ha, bo ri hungmo ni sahka ni context se. Ro Sadhu Pol le phrungmo bodei khe, akhe ang phrungmo kautma no nrao rom ye tonglai phrung mi hing ou. Bung phrungmo ni kautma le kmai sing khe ro chung naima le, church ordinances se. Khathoinai mthoh ni keha tuimungma se. Amo thoh ya church tradition kautma no se Sadhu Pol le phrung tong se. Ro Korinth khathoinai rao ni culture ro ruh wo bung le ri hung di hing ye phrung tong mai ya. Amo thoh ya chung ro te pore khe khe chung mai ou, tang 3mo chung pore khe mai ou. Himba ang nrao no bichi di ma hingmo le, Khristo se joto brouh ni bkhrouh, broi ni bkhrouh bsai, akhe Khristo ni bkhrouh khebu Isor. Bo pho Korinth ni culture de? Korinth ni culture ya ne. Akhe mangthoh phi ya, tang broima por khe chung mai ha. Chla rao le bukhrouh wo ri huni nang ya. Bo pho Korinth ni culture de? Korinth ni culture wo Sadhu Pol le phrung tong ya. Yar mi chung sima le kma nai di, bo le khathoinai mthoh ni culture wo bung le phrung tong se. Khathoinai mthoh ni culture se. Yar mi broi rao suh le chla rao ni tolo tongmo, chla rao no brom rimo ma khe wo se bung le khrouh wo ri hung nai nang ou. Bo kautma no se Sadhu Pol le srai khe phrung tong se. Yar mi sathaohmo kautma le kma nai di chung sima le. Broi rao le chla rao ni tolo tongmo panda wo, chla rao no brom ri panda wo, bini bkhrouh wo bung le ri hung nai nang ou. Kuarenouh no hahphuh ni jora le. Nai di, ádara bodei khe sa ou, ang le chla rao no brom ri ou. Yar mi ang ri hung ya tong khe le, ani sanai rao pho no tong ou. Nai di ro chung sima. Bodei khe sa tong ha sing khe, bodei khe samai ou, ang le Jisu Khristo no le khathoi ou, himba baptisma le ang le la ya. Nai di, Jisu Khristo no khathoimo ni mari khe se chung le baptisma ma la ou. Bo se ang le Jisu Khristo no le khathoi ou, ang le baptisma le la ya, hing sa tongmo dei se ong nai. Ang le aini bsai rao no, chla rao no, ang le brom ri ou, brao ni tolo ang le tong ou, bo se ang le ri hung ya. Are sa tong ha sing khe, baptisma la ya tongnai rao bo asuh nai. Akhe abo mangthoh phi ya, ádara bodei khe question khenai rao pho no tong ou. Church khui ye tre tre zaga rao pho chung ri hung nai de? Are sungnai rao pho no tong ou. Nai di ro chung sima, Sadhu Pol phrungmo le, church kuarenouh hahphuh maha chouh wo se bung le bo phrung se. Kuarenouh hahphuh wo se, nrao broi rao suh le, nrao chla rao ni tolo tongmo ma khe, nrao bkhrouh wo ri hung nang nai. Are se Sadhu Pol le phrung se. Are mi, church khui tre phathar rao le nini iksa, nung hung ni khe hungmai ou, hung ya khe pho no tongmai ou. Akhe ádara bodei khe question khenai ma tongphi ou, aini bsai se arao nung rao, brom ri ni pho mchang ya, bini tolo tong ni pho mchang ya ong tong ha sing khe, ang bini tolo tong nai de? Bodei khe question khenai rao pho no tong ou. Nai di ro chung sima, Bible chung no srai khe phrung ou, nini bsai se arao nung rao pho tong thou, bung le bsai se, bung le chla se, bung le nouhkhong ni bkhrouh se. Yar mi nung je khe pho bini tolo ma tong nai. Pitor le srai khe phrung ou. Dophaima Pitor ni bsung sungthamma ni chung aro chi mai khe pore khlai khe chung mai ou. Broi rao le je khe pho chla rao ni tolo tongma se. Chla rao se Isor no khathoi ya phi tong pho, kaulai ya phi tong nang pho, nung keha khathoimo, nung broima khathoimo ni se chla rao bkha slái ye phaimai ou, are sa. Yar mi chung sima le kma nai di, chla rao se arao nung rao pho tong thou, brom ri yag ni mchang ya pho tong nang thou, arphuh bini tolo nung ma tong ra nai se. Bo se Bible chung no clear. Yar mi sathaohmo kautma le kma nai di, tini yo chung sima le, bo kautma no ang nang no samo le nrao phaing sing khe, nang youh yama bai khe ye, nang no ang ri hung di hing sa tong thai ya. Himba chung sima le, chung Bible chung no kma phrung, abo no chung si ye, chini sasaoh ni khakamo bai khe, Bible ni kauthai no ang lamo bai khe se, ang le chla rao no, aini bsai rao no ang le brom tong ou hingmo ni bthaima dei yo se, nrao ri hung nai. Ang nang no phaing sing khe hung di hing sa tong thai ya. Nai di bo kautma no tui ye ang video snam mi hing ye, aini brouh bai, aini bihih bai ang salai phuh wo, aini bihih ang no bodei khe sa ou. Bo kautma no sa tong ha sing khe, nung le saphi yag nai, are ye mung sa ou. Nai di, ang bung no ma sa ou. Ang le bini bai saphi nai de, bini bai ano hing nai de, abo le ang le choungmai ya. Himba Bible ni kauthai, Bible gboima ma, abo kautma no le ang le sakhouh ye ma khnari nai, are ma sa ou. Yar mi nrao no nai di, ang le gboima mthaima no sakhouh ye tong se, nrao no phaing sing khe ri hung di hing ye sa tongmo mthaima hing ye. Himba Bible ni kauthai ri yo nrao se, gboima ma no nrao sikhouh khe, gboima ma no nrao yachaoh la ni mchu khe, nrao chla rao ni tolo tongmo ni mthaima dei yo, nrao bkhrouh wo ri hung khe, bari mchangmo khe nrao ma tong nai. Are mi sathaohmo kautma le nrao bchi nai hing asa khe ou, tini nrao bai khe Isor ni kautma thai thai ni salaimo, gothe mai chang nai tong khe Isor chung no srabo kta khe tini. Khakchang ha.